Okay, we're live. Mayad gid nga gabii. Good evening sa atun kaina mga viewers. Nagahulat-hulat kita kang atun kadya mga viewers, no? We have one viewer, two viewers. Kag ginasigahum natun nga karubuhay, i-hook up kita, and then live kita sa Cadiao Cares. Agud nga makapakig-angut kita sa atun kadya mga pinalangga nga mga kasimaryo, kag sa tanan gid nga mga layas nga mga Antiqueño nga rugyan nagasubaybay sa atun kadya nga programa. Miyerkules kadya nga adlaw, petsa 2 sa bulan kang Oktubre, ikarwa dya nga adlaw kang atun kadya schedule kang filing kang Certificate of Candidacy kang atun kadya mga kandidato nga magapadalagan sa palaabuton nga Mayo 12, 2025 nga eleksyon sa sunod nga tuig, no? So, hasta dya sa petsa 8 until 8, no, of October. Sa kadya nga edisyon kang atun kadya programa, Limug kang Barangay, FB Live Edition, duro kita kang pagaistoryahan sa kadya nga gabii, mga importante nga mga bagay nga dapat na maman-an kang atun mga kasimaryo, ilabi run gid kang atun kadya mga pinalangga nga mga punong barangay. Ang tanan nga mga kapitan, atensyon sa atun mga pinalangga nga mga kapitanes, no, rugya sa may banwa kang Patnongon. Ang akun mga kaimawan rugya nga mga punong barangays, no. Kabay pa nga rugyan kamo sa mayad nga lawas kag kahimtangan sa kadya nga kagab-ihun, kag kabay pa nga rugyan kamo, no, magapamati kag magaimaw kanakun sa atun kadya Limug kang Barangay Program FB Live Edition. Manamyaw kita anay sa atun kadya mga viewers, daw duro kita mga viewers, daw kay Generoso Elio Vicente, kay Maria Sally Balinas Veloso, kag kay Bibi Nals, kay Maria Sally Balienas Veloso. Good evening. We're trying ma-live kita kang Cadiao Cares, no? Kag kabay pa nga ang atun signal, tugroan kita kang mayad nga signal, kag nagapasalamat kita nga, no, despite the fact kang medyo mauran-uranun, atun signal, no, daw mayad ang atun signal. So, importante ang atun kadya nga paghambalan sa kadya nga gabii. Atensyon gid sa tanan natun nga mga punong barangays, no, sa bilog nga probinsya kang Antique. Ilabi run gid sa atun kadya mga pinalangga nga mga kasimaryo, no, nga nagasubaybay sa kadya gid nga kagab-ihun, no. So, ginahulat-hulat natun nga i-live kita sa Cadiao Cares. Karubuhay, no? Hopefully, ma-join kanatun kag live kita nga makit-an sa Cadiao Cares, no? Good evening kay Manong Tiro Raffles. Good evening gid kaninyo. Si Manong Tiro Raffles, no? Mayad nga gabii kay David Angelo Enorme nga sa tulad nagapakig-angut, nagalantaw live, no? O, ang atun kadya nga ex-kagawad, kag pakaisa ni Kap, no? Si Alfie Ongsod, ano, nagalantaw man. Si Julieneth Beliocelio, good evening. So, let's see kung live run kita sa Cadiao Cares, no? Kadya nga gabii, no? So, good evening, Kap, watching live, no? Si hambal ni Julieneth Beliocelio Berte. Mga Berte, taga sa Igbarawan dya. Duro Berte sa Igbarawan. Oy, si PJ. Oy, PJ. Amo man, mayad nga gabii kay Brother Roderick Absalon. Mayad nga gabii gid, brother, kag I'm praying for your immediate recovery from your operation. Kag thank you so much nga nangin successful ang imo kadya operasyon. And si Ga Lani Otay, di, hi, tita, good evening, good evening. No? Si Jeric Valeroso is also watching. Ang chief kang PIO, si Bam Silo, no, is also watching right now. Tana kadyang nagamanihar gid kara nga ma-live kita, no, sa atun kadya Cadiao Cares. Okay. Si Ate Shirley Dava is also watching, no? Okay, atun pa kaisa, si Jonah. Oh, si Jonah. Ano to run? Nagadura-dura ang atun nga. Pero daw nami atun signal, no? Daw mayad atun signal. Daw mayad man. Okay. We're live. Mayad nga gabii kay Tita Apad, Marilyn Nanlabi Sangco. Sa atun kagawad kay Kagawad Evangeline Evangelista, no? Si Mel Seriaco, good evening, Kap, taga-isla dya watching live. Hoy, diin nga isla ria? Mel Seriaco, no? Diin nga isla ria? Para maman-an natun. Lagunday G. Ayer, no? Amo ato pa kaisa, si Nini Maricel Elnar, nagalantaw man. Si Ken Ben Macario from Culasi. Mayad nga gabii sa mga taga-Culasi. Ay! Hambal ni Tita Pat, nagagwapo ang amun SB. Ay, Kap, anay kita kadya. Ambay, no? Kap lang anay, no? Salamat, Tita Pat. Si Jonah Minigwa. Kas, good eve. Shout out lang dyan regarding dyan sa, ano, regards lang dyan sa tanan. Okay. Grabe, wala gyapon ginpasar ang supplemental budget number 2. Kuon ni Ken Ben. Marilo Berte, hi, Nini. Kag si Jojo Balyarta, no? Ang atun mga viewers, no? Duro kita ka mga viewers, Baruboy. Are we now live sa Cadiao Cares? Wara pa. Wara pa. I hope nga ginahulat-hulat natun ang atun kadya connection sa Cadiao Cares. Good evening kay March D. Malin Gonzaga Manansala. Yes, si Mel Siriaco, taga-Batbatan ako, Kap. Mayad nga gabii sa tanan nga mga taga-Batbatan. Oy, si Ken, sa LTO dyan, no? Si Ken Estares. Good evening, Ken. Wara pa kita kakita kay Ken, no? Mabisita ako dyan kay Manong Eric. Good evening sa atun tiya dyan, kay Marivic Marquez, ha? Ante, good evening. Mayad nga gabii. Oh, si Chief nagalantaw. Oh, banati bala, Kap. Mabanat gid man kita kadya, no? Bahul ang duro ang atun kadya nga pagaistoryahan sa kadya nga kagab-ihun. So, bantay-bantay kamo. I think we will be having our live 1 hour and 30 minutes. Ha? Duro kita kang dapat nga sikyarun. Kag duro kita kang mga dapat nga istoryahan. Ay, kuon ni Manang Shirley Dava, good evening, Kap. Good evening man sa tanan nga mga pakaisahan ko dyan sa Barangay Magarang, sa Dava family, kag mga katiyaan ko. Salamat, Kap. Hi, Manang Shirley. Mayad gid nga gabii, ipalab-ot natun, no, sa imong kadya mga kaparyentihan, kag mga himata rugya sa may Barangay Magarang. Okay. Good evening kay Juan Roselio. Good evening. Daw ang atun kadya nga duro ang atun kadya pag-istoryahan kadya nga gabii. Good evening kay Gingging de la Cruz. Gingging Kata. Good evening, Ging. Kumusta ikaw, Gingging? Are we live now sa Cadiao Cares? Wara pa. Oh, We are waiting, mga pinalangga natun nga mga kasimaryo, atun mga live viewers. Live or share? Ismael Roselio is also watching. Sa atun kadya mga viewers, please share our live. Spread the good news. If it is still good news, no? Si Ismael Roselio is also watching. Hi, good evening rugyan kay Pastor Ricky Hobilan Segundera. Good evening, Kap. Good evening, Pastor. Mayad nga gabii. Pa-shout out kuon ni Andy Ballena sa atun pakaisa sa tanan nga taga-Barangay La Rioja, Patnongon, watching from Caloocan City. Hello, good evening, good evening kay Manang Lea Cadigal. Kay Manang Lea rugyan, good evening. Medyo nagabisyo man gihapon ang atun nga internet despite the fact nga rugyan kita nagabuul kang atun kadya nga signal sa satellite, no? Via satellite. So, I hope nga... Oy, good evening rugyan kay Kagawad Nodelin Grollo Hastiliana sa Barangay Mabasag. Mayad nga gabii, Kagawad. Good evening po, kuya. Amping mo diha permi. Thank you, Jeric. Duro kita kadya kang dapat nga pagaistoryahan while we're waiting nga ma-live kita sa Cadiao Cares, no? Nga ma-share ang atun kadya nga live sa Cadiao Cares, agud nga medyo duro-duro nga mga kay Bien Nalios, ang atun Provincial Planning Development Officer, si Tins Kalawod Pangkurib, mayad nga gabii. Amo man kay Maricel Apostol Laurenio. Okay. Nagaberbisyo ang atun nga connection. Naga-slow connection, pero dali lang man, no? At least medyo may, okay. Ang atun nga tesorera. Aba, naga-watching live man ang atun tesorera. Kay Yenyen Kabhog. Mayad nga gabii sa mga taga-Barangay Bagtasan. Samuel Roselio Jr., oy, pangga, good evening, Kap, soon to be SB. Salamat, palangga. Si Russell Piliado is also watching. Amo man kay Shasha Panaligan Verayo. Abo, daw nagaduro ang atun kadya mga viewers, no? Daw mayad ha, oh. Ma-live ka ba? Or Si Bong Alagos Magbanwa. Hi, Tita Aida. Good evening dyan sa Hong Kong. Oy, si G. Lia Talidong Acob is also watching. Hello, Lely Lely. Wara pa kita mag-live. No, wara pa mag- I-share lang. Sharing ito, share. I-share ka Cadiao Cares. Yes, pwede na mag-start. And then later na. Okay. Kung pwede yan mag-live sa Cadiao Cares. Share ka lang na. So, good evening kaninyo tanan, si Russell Peliado, no? Si Jelia. Okay. Okay. So, okay, okay. Daad ma-share, no? Okay, while si Totsi Magbanwa Tumapang. Hi, Tots! Mayad nga gabii. Ang akun tresurera rugya nag-abot. Dali, pangga, dali, dali. Pakita kaw rugya sa live. Live na ikaw. Live ang akun treasurer. Okay. May papirmahan akun nga tesorera. Ay, naman ka transmit pala. Ay, nagsuyanay run kami sa CCTV. Okay. Kap, update sa budget ka sweldo namun. Dali lang ga, dali lang, ay amo ra atun istoryahan. Danilo Atienza is watching. Ay! Si Tito Danny. Good evening, people. Si Rain Mary Malones is also watching. Rami Sangco, Marilyn Nanlabi Sangco, si Tita. Hi, Tita. Erlene May Relota. So, nagahulat-hulat kita nga okay, live run kita, no? We have information that we are live sa Cadiao Cares sa mayad gid nga gabii sa liwan. Mga pinalangga namun nga mga kasimaryo, sa atun mga luyaw nga mga Antiqueño, rugyan sa probinsya kang Antique, rugyan sa may abroad, kag rugyan sa pira pa gid ka mga kaprobinsyahanan, rugyan sa Metro Manila, kag kon sa diin man kamo nga hilit-hilit kang atun kadiyang kalibutan. Mayad nga gabii halin sa probinsya kang Antique, ang inyong punong barangay dya, si Punong Barangay Pavi John Ungsod, Nini Angie Montiflor Cantong, mayad gid nga gabii, no? Sa atun kadiyang mga viewers, please, we have now 61 viewers. Wow, for the first time kay Kap to, magluwas sa atun Cadiao Cares, duro ang atun mga viewers. Viewers, sa atun mga live viewers, palihog share kang atun kadya live, agud nga ma-spread natun ang atun kadya mga impormasyon nga atun kadya pagatalakayan sa kadya gid nga gabii. Si Erlene May Relota, nagapamangkot, naglansar kaw, Kap? Yes, naglansar si Kap, no? Okay, Franklin Banes is also watching. Good evening. Now, mga pinalangga natun mga kasimaryo, especially mente sa atun mga pinalangga nga mga tagparamati, mga viewers, live viewers sa Cadiao Cares. Pagatalakayan natun karon ang pira ka mga issue, no? Nga nagtuhaw halin kang Lunes hasta kadya nga adlaw, no? Kang Lunes, may sesyon ang Hunta Probinsyal. Kag isara ka mga dapat nga pagatalakayan, mga pinalangga nga mga kasimaryo, ang supplemental budget number 2, no? Bangud gani nga kang nagligad nga Lunes, ang atun Sangguniang Panlalawigan nagpatigayon kang andang sesyon, kag nagpatigayon sanda kang recess, no? May recess sanda kang Lunes, wara natapos ang sesyon. Ang iga-tackle nga dya sa supplemental budget number 1, amo dya ang 1.2 billion pesos. Kag ginalakipan dya kang sweldo kang mga contract of service and job orders kang atun provincial capitol, kang mga scholarship kang atun provincial government. Take note, ha, ang scholarship kang atun provincial government, naglabot run sa tulad sa 10,000 pesos. Last time, pangga, ano, pira ang ano natun? Pira ang inyo nabaton sa provincial government nga scholarship? 5,000. At this point of time, 10,000 run. Ginhimo run ni Governor nga 10,000 ang scholarship grant kang provincial government sa atun mga college students sa bilog nga probinsya kang Antique. 10,000 run ang scholarship kang atun provincial government through the initiative of Governor Rhodora Cadiao. Now, rugyan nakasalalay kara ang sa supplemental budget number 1. Ano pa ang nakasalalay? Nakasalalay ang sobra mas o menos 589 milyones pesos nga barangay assistance ukon tag 1 million nga igatugro kang provincial government. Good evening kay Tito Dante Beriong, ang atun ginasaluduhan nga membro kang Hunta Probinsyal, si SP member Dante Beriong. Kaina nag-imaw man sa atun kadya nga session, no, sa session kang Sangguniang Panlalawigan. Tito Dante, thank you so much. The Antiqueño really appreciate your participation sa atun kadya mga lihok rugyan sa Hunta Probinsyal. So, magluwas dyan karia, may rugyan pa nga 300 million plus para sa solar kang mga kabanwahanan sa andang munisipyo, ang natawag lang nga photovoltaic system, no? Hambal ni CJ Dolendo, disappointing gid, Kap, ang supplemental budget nga wara gyapon na-approve. Very disappointing. Kag nagalantaw man sa atun live ang masunod nga SP member rugya sa North District, ang retired but not tired provincial agriculturist Nick Calawag. Hi, Manong Nick, mayad nga gabii. Mga pinalangga nga mga kasimaryo, atensyon sa mga parehas kong mga barangay kapitan. Ha? Atensyon kaninyo. Bangud kang nagligad nga mga set kang atun SP members nga wara pa ti na-suspend ang walo ka mga SP members nga dya. Ang walo ka SP members, wara pa ma-suspend, ginbalabagan nanda to ang solar street lights kang mga kabarangayan. Hay suno kananda, kon i-bidding ang amo nga 776 or 75, more or less, million, ang andang alegasyon kato kang una, indi sanda gusto sa solar, hay biddingan kang provincial government, kag ang anda kadya nga mga alegasyon nga mabuul kang komisyon si Governor Cadiao. Hay nagliso noy ang lipuros ka gobernador. Ang ginhimo ni Governor, gintagtag sa tanan nga kabarangayan, magluwas ang Barangay Semirara. Sa tanan nga kabanwahanan, magluwas ang banwa kang Caluya. 1 million kada barangay. No? Atensyon sa tanan nga punong barangay kang province of Antique. Kahapon nga adlaw, 16 ka mga kapitanes, 17 to include myself, ang nag-agto sa halangdon natun nga provincial governor, ang atun pinalangga nga Gobernador Rhodora Cadiao, kag nagsubmiter kang anda kadya mga resolution seeking for an of financial assistance para sa mga solar street lights. Kang tanan nga kabarangayan, 589, hay magluwas ang Barangay Semirara. So, 16 kahapon, kag luwas ang kara, ang mga late pala sa out of 36, the almost 36, no? Ang nakasubmiter man kang anda kadya mga resolution regarding sa 1 million nga assistance kang provincial government para sa mga street lights and photovoltaic solar system kang atun kadya mga barangay hall sa bilog nga probinsya kang Antique, except Barangay Semirara and except the town proper or the town hall of Caluya. Now, karon ay gintugro ka gobernador tag-1 ka milyon para sa mga barangay kapitan. Amo run dya, mga kasimaryo, ang natabo kang nagligad nga Lunes. Wara matapos ang sesyon kang Hunta Probinsyal kang nagligad nga Lunes. Rason nga nag-manifest sanda kadya nga maga-recess lang anay sanda. On recess until kaina, Wednesday, October 2, 10 o'clock in the morning. Kag ang bise gobernador, ang probinsyanong gwapo kuno, man-an man kang bise gobernador, ay tana man gani ang nag-approve kang manifestation or motion nga kadya nga adlaw, pagapatigayunon ang continuation kang sesyon kang nagligad nga Lunes. Kon inyo madumduman, mga pinalangga namun nga mga kasimaryo, walo ka SP members ang nasuspender kang Ombudsman under preventive suspension, tatlo ang na-fill in. PCL Vice President Ricky La Vega kang Caluya, Liga ng mga Barangay Vice President kang Province of Antique, the Liga President of Hamtic, Nino Pacificador, kag ang SK Vice President, Provincial Federation Vice President, nga taga-Sebaste, no? I forgot the complete name of this guy. So, in other words, ang lima nga nabilin nadugangan ka tatlo, kundi walo. To include the vice governor in the quorum was or is, may quorum walo, kag including ang presiding officer, ang probinsyanong gwapo kuno nga si Vice Governor Ed Denosta. So, man-an ni Vice Governor dya, mga pinalangga namun nga kasimaryo. Man-an na dya nga kadya nga adlaw may continuation kang sesyon agud aprubahan ang supplemental budget number 2. Ang kaundan na kadya, number 1, sweldo kang mga contract of service kang mga job orders for October to December. Pangarwa, scholarship grants kang linibo ka mga estudyante sa kolehiyo sa probinsya kang Antique, nagabalor 10,000 kada estudyante. Pangatlo, ang 1 million, 1 million, noy, nga ayuda kang provincial government nga pagagamitun kang mga kabarangayan para sa anda kadya nga solar street lights and solar photovoltaic system kang andang mga barangay hall. Pares ka amun rugya sa may Magarang, ang amun gastos daw 8,000 ukon 6,000 kada bulan. So, kon may photovoltaic system kami rugya, indi run kami, noy, magamit kang kuryente kag mahagan-hagan kag mas wara run kami ti baraydanan. No? Ano ang ginhimo kang SP kaina? Alas 10, mga pinalangga nga mga kasimaryo. Mga punong barangay, kita nga punong barangay, gusto siguro ni Vice Governor Denosta nga ma-rally kita rugyan sa Sangguniang Panlalawigan. Ha? Gusto ni Vice Governor, hay man-an na to. Tana man ang nag-approve kang motion nga ang continuation ka deliberation kang supplemental budget number 2, kadya nga adlaw, alas 10 ti aga, pagapatiguyunon sa Hunta Probinsyal. Ay sus, entonces, noy, wara tana ruman mag-attend ang bise gobernador. Kon diin ruman tana nga buho, nagsulud si Vice Governor Denosta. Ha? Ginpabay-an na ruman ang anang obligasyon bilang presiding officer. Ti paano bay magdalagan ang Sangguniang Panlalawigan? Hay wara ruman ang bise gobernador, kundi nga nag-appoint sanda ka presiding officer. Pito lamang, noy, ka SP members ang nabilin. Ti kon indi maka-transact ang business. Ang malala, mga pinalangga, ang mga tagparamati, mga viewers natun kag ang atun kadya mga kasimaryo. Si PCL in charge, acting in capacity, Ricky La Vega, nga taga-Caluya, nag-uli, noy, sa Caluya, hay ma-file ka anang certificate of candidacy despite the fact nga tana man gani ang nagmosyon nga i-continuation kang deliberasyon kadya nga Miyerkules, hay wara matapos kang nagligad nga Lunes. Ang entonces, mga pinalangga namun nga mga viewers, si SP member, acting SP member, acting president kang Philippine Councilors League, Ricky La Vega, nag-uli sa Caluya, kag according to him, mas ma-join lang tana sa session via Zoom. Kag pasensya lang gid, ginahay brownout sa Caluya. Ginhulat, noy, si SP member Ricky La Vega. Ginhulat kang anang mga kaimawan hasta mag-alas 12. Ugaring, nakibot ang mga SP members. Hay wara tana si Vice Governor Ed Denosta. Nagpanaw tana sa Iloilo, despite the fact ang pinakaimportante na nga obligasyon nga mag-preside kang session, hay walo lamang ka SP ang nabilin. So, bangud wara si Vice Governor Denosta, kag wara man tana ti gin-appoint, ha, nga OIC or acting or officer in charge, OIC Vice Governor, natural session, mangita gid tana kara ang body kang tal-us kana. So instead daan nga okay run ang walo ka mga SP members present kaina nga alas 12, nabuhinan run man ka sara. Hay nag-preside, no? Si SP member Dante Beriong. Ti nakita nyo? Nakita nyo run ang sitwasyon tulad? Ginbayaan run man ni Vice Governor Denosta ang anang obligasyon sa mga Antiqueño. Calling the attention kang mga punong barangay sa bilog nga Antique. Wara run man maaprubahi ang mga assistance kanatun nga mga kapitan, kanatun nga mga kabaranggayan, sa atun mga pumuluyo, ang 1 million nga assistance kang provincial government sa atun mga barangay. Hay ginpungkuan run man kang Sangguniang Panlalawigan. Kag ginbayaan run man ni Vice Governor Ed Denosta ang anang obligasyon nga bisan tana kadya nakamaan si Vice Governor Ed Denosta nga may sesyon, may continuation. Wara na-adjourn ang sesyon, noy. Wara na-adjourn kang nagligad nga Lunes. Good evening kay Manang Noemi Balistramon Tagle. Good evening. Man-an naman da nga kon may continuation kadya nga Miyerkules, agud ma-approve run ang mga ginahiwaus natun rugya sa supplemental budget number 2. Entonces, noy, nagpanaw ang Vice Gobernador sa Iloilo. Gin-una na anang political ambisyon. Hay nakipag-meet rugto sa mga bilyar. Te, kita nyo run ang masunod nga gobernador kuno? Amo dya ang masunod nga gobernador, nga ang anang obligasyon bilang vice gobernador, indi takud, ginapabay-an na ang anang obligasyon. Tan-awa nyo bala. Nagpa-Iloilo tana nga man-an na ra sa anang kaugalingun, nga tana man nag-approve kang amo ria nga mosyon. Ha? Tana man nag-approve kang mosyon nga ra, nga may continuation kang deliberation sa supplemental budget number 2. Kadya nga adlaw. Ti diin ti imo, Vice? Hay ang imo lang gid tana man, ha? Bukut gobernador tana kaya, Vice, kontra mo, kami nga mga kapitan, Vice. Mamurot imo ka boto mo sa bilog nga Antique, Vice, kontrahun mo tana run man ang mga kapitanes. Gina-expectar namun dya, Vice, nga mga kapitan. Gina-expectar namun dya, Vice, nga obligarun ninyo ang inyong mga obligasyon. Hay ang amun pumuluyo kari amo ang makabenepisyo. Indi tamun, Vice, pag-umida kang inyo kadya nga, indi tamun, Vice, pag-umida kang inyo pamulitika kag away ni Governor Cadiao. Mayad gid nga gabii rugyan kay Father Jolly Guerra. Pads, good evening. Ang atun nga pinalangga nga pari, si Pads Jolly Guerra, is also watching. Hambal ni Taurus Girl Chesan, te, malansar pa sa governor nga amo man lang ra himuon na, entonces, kalampano, tando-tando. Exactly! Good evening na Jonas Tendencia, kag kay Darlene Joy La Vega Magabilin. Nan. Atensyon, mga punong barangay. Ang naga-join kanatun nga mga punong barangay. Ang adlaw-adlaw, kada Lunes kag Martes, riya nga nagapakig-angay si gobernador, nga nagahulat nga maaprubahan ang solar street lights, solar photovoltaic system kang mga kabarangayan. Annette Marie Morales, good evening. Kag kay Treasurer Glicerio Apostol is also watching. Si Noc Villanueva. Kag si Ernest. Exactly, kita mo, Ernest, personal interest versus people of Antique. Husto kita na ra. Nalagyo ang bise gobernador. Ay gusto na nga magbalus sa gobernador. Vice, indi tamun pag-umida, Vice. Indi tamun pag-umida, Vice. Magobernador kaw kabay, Vice? Basi nalipat kaw kang poder kag kapasidad namun nga mga barangay kapitan? Basi nalipat kaw, Vice? We are the leaders of a basic unit of the country. The punong barangay. Basi lipat kaw kara, Vice? Ginaekspektar kang amun pumuluyo. Ginaekspektar kang amun kadya mga pinalangga nga mga kaimawan nga mga punong barangays kag mga barangay officials. Ginahulat namun ang assistance kang provincial government para nga magsanag ang amun mga kabarangay nga indi kami magastos run kang amun kadya mga pondo sa kadya tagsa-tagsa ka mga barangay. Indi tamun, Vice, pag-umida kang imong pamulitika kag ambisyon nga mangin gobernador nga kami nga mga barangay kapitan, indi tamun pag-intua, Vice. Good evening sa atun pinalangga nga amiga, Ma'am Nona Fe de la Cruz, Ma'am Bords. Good evening to G Maricel Dava. Nagkalantaw si G Maricel kada nga live. Ayos ra to, pangga. Nagreklamo kaina dya kay Kap. Ay, inaabay ang picture ka anang bata nakita sa mga ramo to ay napicturan. Ti nangara si Kap. Ay, duro ang kwan, mga ramo, no? So, ayos na to. Ano, pangga? Kita tana, once nga may sayop kita, we are very much willing to submit ourselves from public apology. Pero kon may ginatindugan tatun, indi man tatun mag-isol, man-an ta nga sakto kita. Good evening. Hello, Tita Otaide. Tita Evelyn Otaide Francisco. Tita, good evening. Wala, good evening, Johnny dear. Good evening, Tita. Salamat. Balik kita sa atun topiko. Dya yan. Ang nalagyo nga bise gobernador sa ana kadya nga obligasyon. Man-an nyo, mga pinalangga namun nga mga kasimaryo, indi mo pwede nga magnaba sa walo nga makatransact ka business. Indi magnaba sa walo ka miyembro. Kon magpito ra, indi kaw pwede ka-transact, noy, kang business, especially kon supplemental budget or budget ang ginaistoryahan natun, no? Amo ria ang rule, kag amo ra ang mga ginahambal kang Department of Budget and Management. Eksakto ikaw, Ernest, sa pagkuon nga gusto lang daad ka mga empleyado masweldohan man. Kanugon inadlaw ba ka mga contract of service, gapanghakroy man sanda, so sad gid. Ti sala ni Vice Governor Denosta. Ana dya, sala ka bise gobernador. Hay man-an na, kag tana man ang nagkuon nga may continuation ang sesyon ka SP na wara timo? Wara timo nag-preside? Ay, ano-ano tana si Vice Governor Ed Denosta nga dya man nalipatan na, bise gobernador pa man ikaw, Vice. Bukut pa ikaw to gobernador, galansar pa lang kaw. Gusto mo testingan ang pwersa ka mga kapitan? Ay. Kami nga mga punong barangay nga ginapatumbayaan mo ang imong obligasyon nga kami nga mga pumuluyo sa kabarangayan ang makabenepisyo. Na ano-ano tana si Vice Governor Ed Denosta man? Ano tana kadya opisyo na man? Hay bangud nga may away tinyo ni Governor Cadiao. Di tamun pag-umida bala ka pamulitika mo kay Governor Cadiao. Atensyon, mga punong barangay, kon indi sa sunod nga Lunes, kita run may interfaith rally. Kita tana matutuod nga rallyhan atun bise gobernador. Sugot mo? Oh. Rallyhan ta bala ang bise gobernador dya. Madalagan gobernador dya. Kandidato dya, noy, pagka-gobernador. Tapos amo ra obra na. Simple nga mag-preside kang anang obligasyon rugya sa Sangguniang Panlalawigan, ginalipat-lipatan na, ginalagyo-lagyuhan na tana. Darwa run lamang ka adlaw, darwa run ka adlaw nga dagyaw run lang mga PIO staff hay wara sweldo. None. Himuon na man nanda nga partial, partial. Partial approval, naiwan-iwan man tana dyan. Ay sus, Ginoo ko. Naano kamo? Naano kamo dyan sa Sangguniang Panlalawigan? Ano natabo ninyo? Ha? Mga empleyado, wara't sweldohon kay inyo opisyo. Hay gintinguhaan natun, no? Pinaagi sa inyong kubos nga tagaalagad, kay Punong Barangay Pavi Gianungsod, nga mapapadasig natun. Mapapadasig natun ang Exactly, Tita Evelyn Otayde Francisco, the retired Sangguniang Bayan Secretary kang Sibalom. May qualified number of votes ang approval ka budget and appropriation ordinance. Exactly, Tita. Precisely, Tita. Walo, kinahanglan gid. Walo. Ti nabuhinan kaina, Noy. Nabuhinan. Hay ang bise gobernador nag-sway balance sa Iloilo. Nagpakigkita sa anang mga sponsors and benefactors sa mga Villar. Dahil kun ana kadya si Cynthia Villar to kag mga Villar nga dali lang gid, pwede, ma'am, makahulat kamo. Mahimo ko anay, ma'am, kang obligasyon ko sa mga Antiqueño. Ay, excuse me, Vice Governor Ed Denosta. Naiwan-iwan timo, Vice. Ha? Binyaan mo ta obligasyon mo, nga ikaw man mismo nakamaan, kag nag-schedule ikaw, nga kadya nga Miyerkules ti aga. Continuation, bay, nag-recess na bay kamo? Tapos ginbayaan mo obligasyon mo tulad, naiwan-iwan ta si Vice Governor Ed Denosta nga dya man. Na, mga kapitan, tandaan run natun. Amo dya nga sahi kang opisyal si Vice Governor Denosta, ti kon magobernador pa dya, sadya gid. Sadya gid. Kadya pa lang gani nga bise gobernador. Good evening kay Tatski Villanueva Bazañez. Kag kay Lins Nanlabi Apostol Salgado. Good evening. Ti, kita mo? Ano nami kay Vice Governor Denosta nga bay? Dapat kadya gapapugi points daad dya mo. Ay, malansa ra gobernador dya. Adios, entonces, ang obligasyon ni Vice Governor Denosta, ginpabay-an na. Mga punong barangay, mga imaw ko mga punong barangay, sa Lunes, ha? Rugto kita, Noy, sa Hunta Probinsyal. Ha? Kita ba ta marally, katutuod nga rally? Yun di kungkol. Good evening kay Kagawad Johnny Cornelio Habagat kang Apgahan. Buligan natun si kapitan mo. Ay, dahil saklo gid papugi tana kay Manang Inday. Papugi kay Manang Inday, ay si Manang Inday siguro ang naghambal nga balabagi, Noy. Ed, balabagi, Ed. Oy, excuse me. Bukut si Rhodora Cadiao ang nahul-an, ha? Kami nga mga punong barangay nga nagaekspektar para sa amun pumuluyo. Good evening kay Noel Aposaga. Kuon ni Taurus Girl Shensen, wai na tana ra hay duro run ana kwarta. Nagmanggadan dya sa Antique, umpisa pag-uli na dya, nakapamakal ka lupa. Tapos wara na pagtugroan importansya ang mga Antiqueño. Nagtalang-talang run kon sin-o kapitan. Run ra kon sin-o kapitan na hay nahimo run nga bingka. Ha! Amo, ay! Amo ya kuon ni Taurus Girl, Noy. Te. Amo dya. Ay, maano-ano tana si Vice Gov Denosta nga dya man. Ay, Diyos ta. Ay, amo dya, gapirma si kapitan ka Supplemental Annual Investment Program. Sige, atun live. Sige, atun pamirma. Uy, maan. Te? Amo run da, Noy. Amo run ang sistema tulad. No, bukut manami gid, ang atun bise gobernador, ha? Tana man ang ma-gobernador kuno. Daw ano nga bulig ni Governor Cadiao kaya kana? Tanan noy nga kontrata dyan sa provincial government, si Vice Governor Denosta ang kontrata yan kara. Pasugalan nyo kara man. Tapos amo ra ang ibalus na si gobernador. Kon ako takun kay Vice Governor Ed Denosta, bisan kon ano kuon bi si Governor Cadiao nga indi timo run nakun mahimo gobernador, takun timo. Indi man takun magsungon-sungon, daw ano imo nga, Ay! Nalipat takun. Si Rick gali tana, ay maan. Sorry gid, Kapitan Johnny Cornelio Habagat kang T. Fornier. Nalipat ko, hay Habagat gani. Abi ko si Rick. Ay, nakabuligan ta run lang si Kapitan Estanda dya mag-SB. Agud nga ikaw run ang kapitan kang Barangay Apgahan. My apology kay amigo natun Johnny Cornelio Habagat, ang kapitan noy kang Barangay Tobias Fornier, dya sa banwa kang Patnongon. Kap! Ti to, Kap, ha, ginlagyuhan kita ni Vice Governor Ed Denosta to, Kap, ti paano run lang to atun nga mga solar street lights, Kap, bi? Abi, ikaw bi, Kap, ang kuan. Ikaw bi, Kap, ang comment bi, Kap, kang imo nga nabatyagan bi, Kapitan Johnny Cornelio Habagat kang Barangay Tobias Fornier. Ha? Nan, si Biboy de la Cruz, Gracia Iliaga Imbang the third, no? And also to Cecil Mondihar is also watching. Good evening, Nang Cecil. Mga kapitan nga nagasubaybay kanakun, abi, ang inyo dya nga mga comments, abi, and opinion. Ha? Oy, si Emoto Vlog is also watching. Lantawan nyo bi, mga pinalangga natun nga mga viewers, ha? Good evening, Biboy. Kagawad Biboy de la Gracia Iliaga Imbang the third, kang Barangay Poblacion. Si Emoto Vlog, nagapa-shoutout. Hi, Kap. Good evening. Pa-shoutout lang dyan, ah. Mayad nga gabii kay Emoto Vlog, no? Mayad nga gabii. Sa atun mga viewers, sa atun mga followers, please share our live tonight. Palihog share. Agud nga makita kang atun mga punong barangay sa bilog nga probinsya kang Antique ang ginahawaus natun, no? Ang atun gusto nga ipalambot sa atun mga Sangguniang Panlalawigan members. Anyway, daw wara man naistorya ko takun si SP Milay. To be honest, saludo gid ako sa kay SP member Beriong, SP member Pio Sumande, SP member Suiki Palacios, SP member Noel Alames, kay SP member, sino pa? Kag ang the gentle lady of the Sangguniang Panlalawigan, ang gwapahun ko nga amiga. Pinalangga ko nga SP member Carmila Milay Dimamay. Wara't masabit, ha, sa tutuod lang. Bilib takun kay Milay. Wara tana to sa CTR, wara man tana to sa part kang Legarda. No, independent-minded tana si Milay niya. Kon kinahanglan balabagan, balabagan na. Pero kon kinahanglan nga magboto tana para sa karaydan kang Antique, nagaboto tana dya si Milay. Si SP Milay Dimamay, amo ya, sa tutuod lang, may mga SP man ako nga ginasuportahan. But sorry to say, Milay Dimamay will be my SP. Additional sa listahan ka mga punong barangay. Ay mabatyagan tana ni SP Milay ang hiwaus ka mga kabaranggayan. Ay si SP Milay nga pirmi tana dya nagalagaw, noy. Pirmi tana dya nga nagaagto sa kabaranggayan. Amo nga batyagan. Batyagan ni SP Milay ang Si SP Milay tana dya, mal-an na kaang manghiwaus kang atun mga pinalangga nga mga kasimaryo. Hay pirmi tana dya nagatukad rugya sa kabukidan. Amo tana dya, Noy, ang insakto nga nagarepresentar, si SP Milay. Kang atun mga SP rugya nga kon kinahanglan, bisan si Noel Alamis. Si SP member Noel Alamis. No? Si SP Alamis, rugto ra kay Vice Governor Denosta. Pero nakita niyo man kon ano kaaktibo si SP Noel. Kag suportado na ang proyekto para sa kabarangayan. Ay, ano ra karon kon ang mga 589 barangays karon nga dya, barangay kapitan nga nagahulat kang ayuda kang provincial government nga dya nakasalalay sa supplemental budget number 2. Te, may nag-screenshot sa rugya. Platform kuno. Tama ka misleading ang news, ano? Oy! Si SP member Kenneth Dave Bacar Gasalaw, may post. Misleading kuno. Ano misleading kadya? Mr. Gasalaw? Misleading ka ano dya? Ay, misleading ra nga nagahulat kami nga mga punong barangay sa amun solar street lights. Indi kabay kamo gusto nga ang gobernador ang ma-bidding? Ti gintugro kang gobernador ang kahigayunan, i-transfer of funds sa tanan nga mga barangay through the punong barangay. Ti indi gihapon kamo, misleading gihapon ra. Hay indi kamo ka-solar. Kuon nyo kang una, indi kamo ka-solar. Hay basi mangomisyon si Governor Cadiao. Karon gintugro kanamun nga mga punong barangay, karon indi ka pa gid, misleading. Ano nga misleading? Si Mr. Gasalaw nga dya nagalatay lang sa sanga kainyam. Bag-o lang ta timo, SK Federation President kaw, amo ra na-suspend ikaw. Hay sunod-sunod timo dya sa imong mga nga amo. Pagpanindugan dong. Ay, pagpanindugan, day. Bukut gali tidong, day. Entonces tana si SP Gasalaw daw nag-init tana talisngad ko ba? Ano ang misleading dyan sa social media platform ka provincial government? Bukut ti tuod, hay? Kabuhay run kara, gintugro run gani ka gobernador ang responsibilidad sa mga kapitan, sa mga barangay officials, nga sanda run lamang mag-implementar kang solar nga dya. Tag-1 million, indi ra man kamo? Indi kamo, no? Balabagan nyo ra man? Ay, siyempre, kon nataw-an ni Governor Cadiao, siyempre, ang baratyagun kang mga kapitanes, rugto kay Governor Cadiao. Tuod? Katunto kay Mr. Gasalaw nga dya. No. Subject to further study ka ano ra. Hay kuon na dya, ang sangka media platform dyan kang province. Palihog tama ka misleading inyo news. Why not i-feature nyo man ang SP nga hindi magsugot nga i-approve ang salary ka mga JOs, COS, and nurses kay tungod urgent? Kay tungod gusto da kon i-approve ang sweldo, i-approve man ang 800 plus million nyo nga solar. Ano gid ginalagas sa solar raw? Kwarta ka tawo ran, subject danay sa for further study, hindi nyo gani ma-defend kamayad bay? Excuse me, Mr. Gasalaw? We as punong barangay can defend. We, the punong barangay of my own barangay, can defend the needs of my barangay. Indi mo tamun pagtudloan, mga kapitanes, doy, ha? Tunto man dya si Mr. Gasalaw nga ya. Na. Ano pa i-further study nyo? Kami tana ma-further study. Hay kinahanglan namun diya. I-transfer lang ria, 1 million kada barangay. Mga barangay kapitan, si SK Provincial Federation President nga nasuspende nga si Kenneth Deb Bacar Gasalao nga ya. Nya, ha? Nagpakita ra man kanang layang. Unto. Ay, naiwan si Mr. Gasalao. Ta, sunod lang timo, pirmi dyan sa tugda ka ni Inday kag ni Nonoy. Uy, maan lang. Mga punong barangay, te, ano, masuporta pa kamo dyan sa Probinsyano Gwapo? Kaya ginapabay-an na ang assistance natun. Punto. Naiwan si Vice Governor, tapos dya ay mawadang-wadang man ang nasuspindi dya nga SK Provincial Federation President, si Mr. Gasalao. Kaya ano, patindugon mo man ako kabuhay, kay gintawag ikaw nga Mr. Gasalao. Ay. Entonces, ang kita na opisyo nyo niya. Ha? Gusto lang kamo. Ay, gusto nyo lang talaga, ay, samadun si Gob. Kang una, indi kamo gusto kang solar, hay pasugidon, basi ganansyahan ni Dodod Cadiao. Karon, gintugro ni Dodod sa mga kapitanes, gin-transfer funds sa barangay funds. Agud nga mabenepisyohan kang mga barangay sa Raraba, Tororupong, tag-1 milyon, oy. Ang assistance kang provincial government, indi pa gihapon kamo. Gina-underestimate nyo ang ikasarang kang mga kapitanes. Kami nga mga punong barangay, gina-underestimate nyo kami. Hay kami, mostly, taga-bukid lang kami. Entonces, punto ninyo daw gina-espektar ya kamon mga pumuluyo. Tapos, wara, sa Lunes, kita ra man to ma-rally, bla. Ha? Ma-rally kita, mga kapitanes. Tawon tabi, amo ta tutuod nga rally. Ha? Amo yan tutuod nga rally. Rallyhan ta sanda to. Pero sa atun rally ta, wara sing baganay, ha. Wara sing baganay, ha. Ma-rally lang kita, noy. Nami guro ma-rally kita. Si migo natun, classmate natun, Ronel Canha, kang Barangay Padang, nagasubaybay kanatun live. Ha? Then kagawad, si Nini Rems, Rima Apostol, kag si Kagawad Spencer Sanchez Tumpong. Nga, mga kagawad ko dya, ha. Ang atun 1 million to, ay, ha, ginapabuyan-buyanan na mga kabise gobernador. Oy, maan. Naiwan si Vice Governor Ed Denosta. Yaman, ha? Ako, kay pabati-batian na nga misleading ang news. Naiwan si Mr. Gasalao nga ya. Ano ayhan nga media platform, ti ang governors, ang ano ra eh, ang Cadiao Cares ra eh. Misleading ang inyo news. Ano nga news ang misleading? Ang kara, Mr. Gasalao? Misleading nga tana hindi timo gusto. Ay, ang pamati tana imo to, ikabasbas ni Inday kag ni Nonoy. Binunjing kamo. Naiwan si Mr. Gasalao nga ya. Naan lang. Amo nga daan magdaug dya, si ano lang kaya katapat na, si Mr., ang complainant bala sa walo ka SPA members, ya. Si Mr. Siblag. Amo nga suportaran nyo dya, SPA member dyan sa South District na. Iabay nyo gid dya si Siblag ya. Ang bata dya, bataun dya, pero isug nga bata. Kuon ni migo natun Ronel Canha na. Mr. Gasala ra ka, bukut ay tuod ra, gasala ra na guro suspend bay. 6 months suspension, ana ra, noy. Pinalagpat lang tana si Mr. Gasalao nga ya man. Naiwan-iwan dya si Nonoy. Amo dya. Te, kaina, wara ra man natapos to. Ha? Wara ruman natapos ang sesyon nga may mayad nga balita para sa mga kapitan sa mga kabarangayan. Hay wara gani kang dapat nga i-transact. Hay pito lamang ang SP instead of eight as prescribed. Nga dapat walo gid ka SP present kag ang maboto ka mag-join. Ti, indi tana sanda gusto haw nga ang mga kabarangayan masanagan. Ano? Kami ra man marali. Kami tana dya kaya biktima. Wara tamun gaintra ka inyong pamulitika nga ra. Ang mga kabarangayan nagapaninguha. Gamay lang kabay ang panahon kang amun pagpungko. Sobra-sobra, 2 ka tuig lang kami mapungko nga mga punong barangay. Tugroy ninyo kami kang kahigayunan nga may mahimo man kami kag maimplementar nga mga proyekto sa amun mga kabarangay halin sa ayuda kang provincial government. Indi ninyo kami pag-umida kang inyong mga politika, hay malansar kamo gobernador, congressman, kag kung ano pa. Batyaga ninyo. Hay kuon ni Mr. Gasalaw, ni Mr. Kinitoy Gasalaw. Kwarta ka pumuluyo, ti kon kwarta ka pumuluyo, itugro rugya sa mga kabarangayan. Itugro rugya, agud nga masanagan ang amun barangay. Amo ra na-suspend ka lamang run ka. Tapos lugar. Rugyan na sa SP. Bantayan namun na sa Lunes. Mga punong barangay, mga kapitan, agto kita to sa Lunes. Ha? Bisitahun natun ang Sangguniang Panlalawigan. Lantawun natun diretso sa anang mga mata. Kon makadiretso sanda, lantaw kanatun. Sanda nga mga SP members nga nagapungko gihapon, ginapungkoan ang supplemental budget number 2. Mga empleyado nga indi maswelduhan. Puro kamo sa kuti-kuti kag akusa kay Governor Cadiao nga delay ang sweldo kang mga empleyado. Ti ang inyo tang ginaobra nga ra, bukut na-delay ra, sin-o tana ra, sala pa gid ka gobernador ra, wara maswelduhi. Inyo ria sala dyan sa Sangguniang Panlalawigan, imo ria Vice Governor Ed Denosta. Ay, imbes nga unahun mo ang imong obligasyon bilang presiding officer, nag-intra timo ka swill balance rugto sa Iloilo. Ikaw man kabay nagkuon? Ikaw kabay nagkuon nga may continuation kang discussion kang supplemental budget number 2 kadya nga Miyerkules? Tapos wara timo? Kon bukut bala ria pag-boycott ra man, naiwan-iwan man tana si Vice Governor ka Denosta man. Vice Gov? Palagpat lang di si Vice Gobernador dya. Tandaan namun dya, Vice. Tandaan namun dya nga mga kapitanes. Once nga indi lang ya tana, Vice, ninyo pagpungro-pungkuan ninyo. Bantay lang kamo, Vice. May May 12, 2025 pa man. Ang imo ra nga ambisyon sa pagkagobernador, basi mapurnada, Vice. 589 ka mga kapitanes, Vice, ang nagahulat rugyan kara. Basi lipat kaw, Vice. Mga SP rugyan nga makabusisi. Yes! Ang inyo man lang kabay kato gusto kang una, nga indi dapat ang provincial government ang mag-purchase, ang mag-bidding. Hay ang inyong isip, mangomisyon si Rhodora Cadiao. Amo ba ra nga nasinggitan nyo katong interfaith rally nyo kato nga may sumbaganay pa? Indi bala, amo ra ang inyong gusto? Ti karon, para wara run ti libog si Governor Cadiao, wara run ti issue, i-transfer lamang ni Governor Cadiao ang 1 million pesos sa mga kabarangayan and let the punong barangay and all the sangguniang barangay decide for the matter and implement the project. Indi pa gid kamo? Sara lang iya, buot hambalun na kara. Gina-deprive ninyo kami. Kami nga mga punong barangay, gina-deprive ninyo. O, Vice. Tapos Vice. Para patawag mo ang mga barangay kapitan ka banwa ka Patnongon to sa may Aningalan, to sa imo palasyo. Kag magharahambal rugto, parte kay Governor Cadiao ka mga dinupak. Tapos karon, gin-iwan mo ang mga barangay kapitan, ginbuli mo. Ay, iwan si Vice Governor Ed Denosta man. Sagad kaw para patawag kang mga kapitanes. Tapos bulian mo mga kapitanes sa budget nanda nga ra, nga itugro rugya ang 1 million nga assistance ka provincial government para magsanag ang amon rugya nga mga kabaranggayan, nga indi run kami mag-intra ka bayad pa sa ANTECO. Hay mapuslan amon dya, bisan sa tion kang kalamidad. Taka lang to si Vice Governor, kag mangayo-ngayo ka bulig sa kapitanes. Buliun mo man lang gali mga kapitanes, indi kamo gusto dyan nga maaprubahan dya. Agud nga mapuslan kang mga kasimaryo namun. Ay, naiwan-iwan si Vice Governor Ed Denosta. Ay, lampornos, Fredete. Sige lang, Vice. Tandaan namun ra nga sa tion nga dapat ikaw ang nagasustener kang kapakanan kang mga barangay. Dapat gani kadya, Vice, nagapapogi point ikaw kanamun mo. No? What have you done? Ginbayaan mo ang imong obligasyon nga ikaw man nagkuon nga Miyerkules it aga alas 10 en punto, ma-discuss kamo kang supplemental budget number 2, hay sipad-sipadun ninyo. Tapos indi mo nag-agto, Vice. Nagsinghot timo to ay sa mga Villar para sa imong personal nga interes sa imong pagpadalagan bilang gobernador kang probinsya kang Antique. Si Villar haw, maboto kanimo, Vice, ukon mga pumuluyo kang Antique nga magbenepisyo kang imong obligasyon? Mayad nga gabii dyan sa kay Bidona Ricky, kag kay Jean Laudi Arnaiz, amo man sa atun amigo dyan, best friend dyan, si Bobo Vincent Makawili. And good evening, good evening, mayad nga gabii kay Manong Gabi Julian. Nong, mayad nga gabii. Regards kay Manang Mini. Ha? Good evening kay Kagawad Yam Sam Malunes. Oh, si Kagawad naga, ano man kanatun, naga-join kanatun si Kagawad sa atun FB Live. We are asking everybody, nagapangayo gid ako kang inyo kadya nga bulig, no? Palihog share ang atun kadya live. Every time nga mag-live kita, palihog share sa atun mga followers, please share our live sa Facebook account natun. I-share ninyo ang Cadiao Cares, ang official Facebook page ni Punong Barangay Pavi Dianungsod, ang PB Pavi Dianungsod. Please follow and share kang atun kadya live, no? Mayad man nga gabii digyan sa Marie Turnbout nga SB member kang banwa kang Anini-y, ang akun paryente, si Apple Imar. Ba, Apple. Diin na tana to ang mga ayuda? Good evening kay Nicole Kate Ungsod, ang akun paryente rugyan, bata ni lolo mo Basing sa Zaragoza. Ay, oo. Tatay Basing. And good evening also to Victoria Rain Tobias. Te, amo ra ang sitwasyon tulad kang atun nga probinsya. Amo ina kuon nga, ngaa, Vice Governor Ed Denosta, Vice Governor Ed Denosta, ngaa ginpatumbayaan mo kami? Ha? Ginpatumbayaan mo kami, Vice. Grabe, no? Bangud sa andang pamolitika, ang kauswagan kang mga kabaranggayan, ang mga mabenepisyuhan kang atun mga kabaranggayan, ginpabay-an ni Vice Governor Ed Denosta. ginpabay-an kang pira ka mga miyembro kang Hunta Probinsyal. Te, ano dya? Ang akun lang ginahingyo, o kon ginahangyo natun sa atun mga opisyales kang Hunta Probinsyal sa pagpamuno ni Vice Governor Ed Denosta. Pinsara ninyo ang kauswagan kang mga kabaranggayan. Pinsara ninyo ang hiwaus kang mga ultimo nga mga kapitan. Amo bay ra ang panglantaw nyo kanamun? Mga ultimo lamang kami, taga-bukid kami. Kay kamo tana, bise gobernador, kamo tana, SP member. Diin kamo gaagto, kon mangayo boto kon eleksyon? Ay bala kay kapitan, kay kagawad, kay BSPO, kay BNS, kay barangay tanod. Ginainto nyo lang kami ba? Tapos kinahanglanun ka barangay, pabay-an nyo? Oponiran nyo? Na ano-ano man nga, ya. Te. Ano himuon ta? Sa Lunes, atensyon sa mga punong barangay. Atensyon. Sa Lunes, kita to marally. Marally ta to sa SP. Pun-on natun to ang SP kang kita nga 589 punong barangay sa bilog nga probinsya ng Antique. Amo ra atun himuon. Kunuon pa takun dya ni Mr. Gasalao nga mga platform kuno ka provincial government, misleading. Misleading of what? Pagpangimuslo ra timo bala dyan. Ang himuon mo, kay-adan mo ang imong mga depensa sa kaso nyo. Nga ginpatumbayaan nyo ang inyong obligasyon. Amo ra nga ginpasakaan kamo kaso. Kag gin-preventive suspension kamo. Amo tana ra. No? Amo tana ra. Ang inyo kadya nga dapat obligarun. Dugay run ka post-post dyan. Misleading ka ano ra? Panagbat man tana si Kinitoy Gasalao niya. Te, ako ra man kontrahun nyo. Te, punong barangay ra man, pabi dyan ungsod ang inyong samadun. Hay tana ang nagadara kang balita kag nagaeksplikar kang kahimuan kang pira ka mga miyembro kang Hunta Probinsyal rugyan sa liderato kang probinsyano gwapo kuno. Ano pagwapo mo timo kara kon? Dapat nagapagwapo ikaw, nagapapogi, poise ikaw kanamun nga mga punong barangay, mga barangay officials nga nagapangita kang proyekto para sa anang mga pumuluyo. Indi kara nga nangita timo kang ginbiyaan nyo tamun. Mabutang naman kami sa ital-ital kas tabtaban, Vice. Kay himuon ninyo kara, gub-un nyo ako. Hay ako ang vocal rugya nga inyong komentarista kag nagasikyar ninyo. Ha? Gub-un nyo ko. Himuan nyo ko dya si Mema, Mema nga dya, ha? Amo dya obra na dyan, Facebook nga dya, pangguba. Indi kamo gusto komentaran? Ano dya, haw? Martial law? Kuon ni Franklin Bañez, Boss Kap, kalma lang, pierde tanda kara. Kag mapierde gid man. Ha? Kuon ni Amoto Vlog, ha, kalma lang, Kap. Nan, amo tana ra ang tabako, di paglipati gid ka. Amo dya ang atun nga kuan. Insinya tana dya ni Kapitan, amo ra kay ang tatak kang Kapitan ka Magarang. Tuod mapierde gid man tana ra, Franklin. Good evening also to Yelen Nika Muedan. Ba, akun nga ano dyan? Ang akun apo, nagalantaw. Oy! Oh, si Commander Esprekitik is also watching. Sa ngaran pa lang, Commander na, Esprekitik. Sadya niya. Te. Ako ra man kara sa Madon da. Ako ra man kara sa Lunes ra, sunod adlaw. Ako ra man da, duduro ra man post ra, para kanakun, mga bashers. Ay, maan ninyo. Sigihan nyo lang bash dyan. Ang ginapangayo ko lang, kon i-bash ninyo ako, palihog man ay like and share and follow my page. Agud nga makita ko inyong mga bashing. Makita ko ang inyong mga pagpakamalaut. Ako lang pakamalautan nyo, maan, hindi lang ninyo pagpakamalautan sa tunod kadya. Ako lamang run. Maan. Connie David, Angelo Enorme. Akun nga kasimaryo dya. Gasala lang ra si Vice Gov ka pangita pondo na amo nga hala to ka dukdok sa mga Villar. Exactly! Bisan indi tana daad dya si Vice mong mag-ano, mangita pondo na. Kon palangga mo ang mga barangay officials, palangga mo ang mga pumuluyo ka mga kabarangayan, mga Antiqueño. Ha? Amo tana ra kon duro ang gapalangga nimo nga mga Antiqueño, hay bangud ginaserbisyuhan mo, kay imong serbisyo gwapo kuno. Amo tana ra. Ay, sus. Pwede man timo maagto sa mga Villar to. Kasra man na, karwa man na sangka bulan, sangka semana, kasra man kamo may sesyon. Lunes man lang, ti agto to sa Martes. Ti kadyang Miyerkules, hay tana man kara nagkuon. Okay, the motion of having a recess and the continuation of our discussion and supplemental budget number 2 shall be on Wednesday at 10 o'clock in the morning. Oh, approve! Pukpok na dayon ang gavel na. Karon, alas 10 run kang Miyerkules kadyang adlaw. Indi ta na makita haron bise gobernador. Wara man naka-leave, wara man ti ginbilin nga si OIC, vice governor na. Nagpanaw tana sa Iloilo, ganito, eh, nag-imaw to sa mga Villar. Diyos, kita mo lang gid. Pabaya si Vice. Ti amo dyang gusto nyo nga gobernador na mga supporter man to ni Vice ay, ginakaara man si punong barangay niya, balbalun ta bala ka mga fake news niya si punong barangay. Sige lang kamo. Hambal ni Nicole Kate Ungsod, duro tabako ni tatay mo Basing. Dya paryente, hapit kaw kana sa sunod. Ay, tuod, si Tay Basing. Bay lang, ang makatiyempo ako, hapitan ko ang mal-am dyan. Tay Basing sa may Zaragoza, no? Sige lang. Hapitan ta gid dya, eh, para makabuul ta to, bisan sangka mano lang at bako, no? Amo dya ang tatak tana ni punong barangay dya, ang tabako, no? Ay, daw manabako ra gid ako, sa tuod lang, nagainit talisngad ko bala mag-ano, aw. Nagainit talisngad ko magpaminsar bala. No? Minsara nyo bala, kahapon, pira ka mga punong barangay ang nagapila kay Gob, mag-submit kandang resolution asking for solar street lights and solar photovoltaic system sa mga barangay hall. Duro-duro gid na mo. Tapos, ginapungkuan ka SP? Pero ginaklaro tana ka atun amiga. Si amiga natun, Milay Dimamay, ang atun SP. Love, love tana ni Kap ra si Milay. Ang pangako tana ni Milay, kag ana gin-commit that Milay will help, will vote for the approval of supplemental budget number 2. And according to her, wara man ti nagapamalabag. Hay, ti kon wara gali ti nagapamalabag, andut nga wara gin-aprubahan? Wara maaprubahi, hay naglayas ang bise gobernador. Indi pwede mag-transact ang pito lang ka SP. Hay walo bay lang man ka SP nabilin, walo noy. Ti kinahanglan ang walo nga ra presente kag mag-transact kang business. That's the majority. Eight members, ti eight lamang sanda. Para ma-delay, ang gin-obra ni Vice, nagpanaw sa Iloilo. Nalagyo ang bise gobernador, noy. Nag-boycott. Kay kon nga wara kaina ma-discuss ang supplemental budget number 2. Hay kulang gani sa quorum. Kay pakasal-un ta man kara gobernador niya, amo ra ginay ginpa-suspend ni Dodod. Ay, sus, sa mata mo. Hambal ni David Angelo Enorme, busy kapreparar para sa eleksyon si Vice, nalipat ka obligasyon na. Exactly! Kuon ni Motovlog ay, ha, kalma lang, Kap, sindihi ang imo tabako kag maglaygay, Kap. Ha, pay lang yan, eh. Good evening, good evening sa akun SP member, ang akun pinalangga kag gwapahun nga SP member sa Norte, ang anay mayor kang banwa kang Sebaste, Gaseva Ricopuerto. Ang Barangay Magarang tana ra, kag ang mga kabaranggayan rugya sa Nabukid kang Patnongon will support, committed to support SP member to be, Gaseva Ricopuerto kang Sebaste. Hello, my idol, my SB Kap. Hello, my SP. Oy, maan, buhay kami nga maistoryanay nagkadya mo. Garing hay ti masakit dya sa Norte ang atun SP. Mabulig tamun nimo. Ikaw tana ang isara ka mga dapat ginapadaug nga SP. Ang may pag-ulikid sa mga kabaranggayan. Te, ang mga nag-against tong SP member, kami nga mga kapitan na SB Gaseva Ricopuerto, indi tamun nagsuporta to, mga kampanya kami nga indi pagbotohon niya. Tsansa run tana namun niya. Kuon ni Franklin Banyes, lagyuhan ta man magngayo boto kanatun si Vice Gov, eh, Kap. Exactly! Magragto sa barangay ta kag mangamusta. Kun-on mo, Vice, malagyo man kami kanimo, hay kang nagligad bay tong bise gobernador kaw? Ginlagyuhan mo man kami kabay nga para to sa amun nga ikamayad kag igdulungog kang mga pumuluyo nga magsanag. Lagyuhan ta gid. Tuod ra. Lagyuhan ta man mangamusta, lagyuhi nyo. Pagparapit na nga daw mangamusta, lagyuhi nyo. Lagyuhan ta man si Vice Governor, tawon ta, pirdi si Vice Gov ya. Indi madaug ya. Amo ya ginahimo na sa mga kapitanes, sa mga barangay official, sa mga pumuluyo. Indi madaug si Vice Governor, ginustahan niya. 589 or 590 ka punong barangay. Magsikap lang bisan 80% ang magbiya kaya kana kag magkampanya nga indi pagbotohon si Vice Gov Denosta dya. Mapirdi yan, oy. Bisan purbahan. Dapat, oy, sa tanan natun nga mga nagasubaybay sa Norte, ha. Ang atun amiga, kag ang atun gid nga SP, ha. Ang atun SP member, the former mayor of Sebaste, ha? Mayor Gasiva Ricapuerto. Makita nyo, tama ang kapisan, oy. Kag maasahan mo tana dya, sagad magbato dya, kag may panindugan. Si SP Gasiva Ricapuerto. Buligan tana namun kay si former mayor ka Sebaste. Amo tana dya ang kinahanglan kang mga Antiqueño. Ang SP nga nagalantaw para sa kaugwadan kang mga barangay. Kuon ni Franklin Mañez, madlumun ta politika na, Kap, kung madlumun na barangay ta. Exactly! Franklin! Exactly. Kon magdulum ang atun kadya nga barangay, indi na pag-aprubahan ang solar dya, galagyo-lagyo ang bise gobernador. Ay, madulum tana kaya ang puturo na sa politika, no, bisan purbahan. Ay, maniwan tana si Vice nga dya man. Dya man sara dya ang SK, ang suspended SK Provincial Federation President, si Kinitoy Gasalaw. Oh. Yan si Kinitoy nga dyan, iwan-iwan niya man. Na fake news, this misleading. Misleading of what? Madebate kanakun niya, mabato ya kanakun debate, manghayhay kanakun niya mo. Untong bata ya, eh. Maan run tana magsabat-sabat, manabat-sabat ba. Oy, maan di mo dong. Ay, inday gali ya. No? Amo ria, mga pinalangga namun nga mga kabarangay, ang sitwasyon katun probinsya. Sa rumaan, sa Lunes, bantayan natun ang atun kadya mga SP members, no? Bantayan ta. Dugay lang tanda na kadya kon limagto kadya man. Tuod lang. Atig. Lagyo-lagyo nanda. Good evening, Yor, good evening. Boy, urihi run tana dya si migo ko. Ang gwapuhon ko nga migo. Si migo ko Rexon Cepeda Nodke. Yor, urihi run ta timo sa ano. Maano lang timo kara, ma-team recap lang ta timo, team replay lang timo, Yor. Ay, si Tita Salve, ha, malagyo man ko kon maagto dya kag mangumpanya, igna, kay ginapalagyuhan na man ang ikasarang ka palibot ta. Tuod ra, Tita. Palagyuhan ta si Bise Gobernador ya, mangamusta man. Basi maduro-an pa lima na kara. Pero Tita, indi timo maglagyo, ha, kon kami maagto dyan. Ha? Indi timo maglagyo kon mo malagyo ka sa politika, indi timo maglagyo kadya, Madam Salve Dava. Indi tana gid. Indi timo maglagyo kaya. Relax kaw lang. Rapit lamang. Agihan ta lang ikaw dyan. Good evening, good evening kay Mayor Rexon Cepeda Nodke, Yor. Diin kaw halin, Yor? Urihi kaw, wow. Ba man, naglagaw ra man dya bay. Anyway, ang sitwasyon kang atun probinsya tulad, amo ra. Pinalagpat lang si Vice Governor Eden Denosta dya, ti dapat kaina, kon rugyan ang Bise Gobernador, Noy, it's either naaprubahan run ang supplemental budget number 2. Ang barasulon, Bise Gobernador. O, makuon ka, paano kang basulon, Vice? Obligasyon mo, bay, nga mag-preside kaw ka sesyon? Nalagyo timo sa Iloilo, aw. Ginpasulabi mo tana ang mga Villar. Vice, for your information, you have a mandate of the Antiqueño, Vice. Nga serbisyuhan mo sanda sa pag-preside kang sesyon during session day. Ikaw man ka bay, Bise Gobernador, nga nagkuon nga, let's continue the discussion of the supplemental budget number 2 on Wednesday at 10 a.m. Kay wara ninyo matapos kang nagligad nga Lunes. Kay duro kamo't buli. Karon nalagyo kaw? Iwan-iwan si Vice Governor Ed Denosta man. Kag kun-on to, nga ginbalbal ko rugya sa FB Live. Ginabalbal ko sa radyo. May sala kaw, Vice. Untati anay pamolitika, Vice. Obligasyon ta anay. Indi ta man pag-abaya nga mga punong barangay, Vice, ay sa imo nga personal nga mga kaakig sa gobernador. Nga suno sa gobernador, ang tanan mo man nga ginpangayo kana, Vice. Gintugro Bise Gobernador, tanan nga kontrata bay, Vice, kamo bay nangontrata ni bugto mo? Indi bala, Vice? Kamo ang nangontrata? Ti wala may reklamo, ha, ang gobernador? Tapos ginaamo mo kara, Vice? Bisan kuno natun nga nag-separate ways kamo, Vice. Sa dekada nga pag-imaway ninyo kang gobernador ni Dodod Cadiao. For how many decades you've been together? 20 years? Or 15 years? Yung pinagsamahan nyo na lang daad. Daw ano man imo nakwarta sa provincial government, Vice Governor Denosta? Ay, tanan nga proyekto mo naka-province ra, ikaw man kontraktor, bugto mo. Gintugroan ka man kang gobernador kang tsansa. Tanan mo nga ginapangayo, gintugro man. Good evening kay Keith Dwayne Balyarta, no? Akun nga ihado dyan, ha. Si Nang Connie Biboso is also watching. Kag hambal ni Taurus Girl Chess Sun, Kung amo kara, puhay lang tana sa banga kag magpalumot. Ginubo ako ba? Pasensya, sorry. Ay, maan. Ginubo kita. Ano-ano tana si Vice, no? Pati tana mga kabaranggayan, umidun na. Ay, Santisimum Trinidad. From Ann, duro ra man post parte kay punong barangay. Hay nagkomentar kita kadya. Pero, objektibo ang komentar natun. Wara kita nagapangguba personal. No? We are not destroying any personal aspect kang atun bise gobernador. Ginakomentaran ta ang bise gobernador hay nagpatumbaya kang anang obligasyon nga tana man nag-schedule kadya nga adlaw as per motion ni SP La Vega nga, Mr. Presiding Officer, let's continue the discussion of the supplemental budget number 2 on the October 2, 2024 at 10 o'clock in the morning at the session hall of the Sangguniang Panlalawigan, Province of Antique. I so move, Mr. Chairman. Then sabat ni Vice, okay, there is a motion that we will be having our recess and we will come back on Wednesday, October 2 at 10 o'clock in the morning at the session hall of the Sangguniang Panlalawigan of the Province of Antique. Any objection? The presiding officer hears none. The motion is approved. Let's have the recess temporarily and return on Wednesday, October 2 at 10 a.m. at the session hall of the Sangguniang Panlalawigan of the Province of Antique. Entonces, di na, Bise Gobernador, naglayas-layas tana si Iyoy mo. Nan. Te, karon hay komentaran kamo, sakit buot nyo. Ti iwanun ta bay dayawon ang bise gobernador sa ginhimo na nga ya. Iwanun natun, palakpakan natun. Yehey! Absent ang bise gobernador. Amo ra? Kuon ni Rodolfo Aduana, ginbayaan na gani mga Javier nga dyan nang manggadan. Ay, tuod ra! Ti ano kara tawag kana bay? Sa amo kara nga sahi ka pag-inaguli. Remember, amo ra ginhambal ko. Do not help the ungrateful. Indi bala kamaan magbalikid ka mga tawo nga nagbulig kana. Ay, oo, tuod ra, may bang pa ka gavel, tita. May pabang-bang pa ka gavel na. Igo dayon kwenta, wara man tana dyan. Naglayas tana to, kang maagto si Iloilo. Ay, an, iwan tana, ti daad. Kon nagpa-Iloilo man tana, daad, nang kuon lang tana, anay, bi nga, dali lang gid, bi. Ma-preside ko anay, ay obligasyon ko dya. Uy, maan. Ano-ano tana si Vice. Tapos komentaran mo, sakit buot na. Iwanun ka bay, Vice, dayawon kaw. Alang-alang man ta timo dayawon, ikaw nga daw mabangon ang patay ka ra sa pagdayaw nimo hay amo ra gin-obra mo. Ginaekspektar kang mga Antiqueño, kang mga punong barangay nga nagapila kay Governor kada Lunes kag Martes, agud nga magsubmiter kang resolusyon asking the provincial governor, province of Antique, the Honorable Rhodora Javier Cadiao, for an assistance of solar street lights and the photovoltaic system solar lights of the barangay hall in the amount of 1 million pesos. Nalipay kita namong ang mga kapitanes, no, paghambal ni Gov. Okay, di kamo gusto? Ay, abi ninyo nga, ha, abi ninyo, mangomisyon ang gobernador, ay nagaliso-lipuros ka gobernador, noy. Na, ibalik ta dya sa mga kabaranggayan. Tugro natun ang 1 million kada barangay. Sa paglaum nga daad maisip kang mga SB members. Maisip ni Vice Governor Ed Denosta nga matugruan kang kahigayunan ang mga punong barangay. Makaimplementar man kami kang mga proyekto, Vice. Abaw, luoy ka man, Vice. Di ba? Amo ra. Kalagpat. Ti karon, Mga punong barangay, mga barangay kapitan, 589 nga kita nga mga kapitanes ang benepisyaryo kang amo ria nga proyekto kang provincial government through the effort of Governor Rhodora J. Cadiao. Daw mabihangan kita, Noy. Gina-delay ka bise gobernador kag ang anang mga kaubay nga nagasunod sa anang mando. Sin-o ayhan nagmando kay Vice Governor Ed Denosta? Basi si Inday. Ha? Te, kami nga mga kapitanes, kontrahun da. Kami tana nga mga kapitanes, ang kaluluoy. Nga naga-expectar kami nga matugro run namun da buhay nga hiwaun sa amun kara. Gahipos naman ang iba nga kapitan. Sa tuod lang, gainit ulo na to. Ay, daan, tara run da tana mga proyekto ka amun mga kabarangay, magsanag amun barangay. Ay, ano-ano man tana dya sa damay. Ay. Ay, sindihan tana it bako ta. Sa rum-an, bul-un natun ang sentimiento kang mga kapitan. Malagaw kita, Noy. Bul-un ta bala mga sentimiento kang mga kapitanes. Patnongon lang ta anay. Ibutol, patnongon mo sa man. Isugid natun si Vice Governor Ed Denosta nga nagtinamad kag ginlagyuhan na ang pag-preside kang session, continuation kang session kaina. Malibot ta bala. Kag ipanugid natun nga sanda ang naga-delay kang budget kang mga kabaranggayan, kang budget kang mga empleyado nga nagahiwaus, nga nagahulat kang andang sweldo. Ang 10,000 kada estudyante nga mga scholars kang provincial government. Connie Taurus girl, ano bay kaso na kara hay wara na ginaobra ang anang obligasyon nga ginsumpaan na nga nagsuksok ka barong alsa katuo nga alima, ano to? Alsa kang tuo nga alima. Hi, good evening, good evening. Ang aking pinalangga, ang pinalangga ko nga amigo, ang akun palangga nga si Paulo Javier. Hi, Pau. Hi, Mr. Ex-Congressman. Ang akun pinalangga nga si Paulo Javier. Ay, bisan magkay-ano, palangga ko man tana ri si Paulo. I love Paulo. Thank you so much for watching. Thank you so much for joining FB Live edition kang programa Limug kang Barangay, Cong Pau. Salamat. Naurihi ikaw. Ang imong kasumpong to ay si Vice Governor Denosta, nagpatumbaya man kang ana nga obligasyon nga mag-preside, tapos malansar pa gobernador, nano-ano tana si Vice Governor Denosta. Ha! Ohoy, maan lang dyan. Duro gid nga salamat kang inyo nga pagpakigbahin sa kadya nga gabii. Thank you so much. Cong Pau, thank you. I miss you, Cong Pau. Mayad nga gabii kay Noli Zamora. Noli Zamora is watching from Macau. No? Thank you so much gid kang inyo kadya nga pag-imaw kanakun. Nag-live kita, bangud nga gusto ko gid nga ipalambot kaninyo ang mga bagay-bagay nga nagakanabo sa atun probinsya, kag ang mga ginaobra kang atun mga public officials, especially kang atun Vice Gobernador. Salamat gid kang inyo kadya nga pag-imaw sa kadya nga gabii. No? Good night, province of Antique, mga kabarangay, good night. Duro gid nga salamat. Good night, kag mayad gid nga pagpaino-ino sa kadya nga gabii. Bye-bye! Thank you so much. Bye-bye, province of Antique.